Mai rā nō te iwi Māori e hāpai ana i te tikanga whāngai tamariki, ā, tērā te hiahia o ētahi kia whakaurungia atu tērā tikanga ātaahua ā tātou ki roto i ngā whakaritenga kūmanu tamariki o te wā. He whānai, he ahuatana no te Maori. Ka mau i a rātou ngā tohutohu a kui a koro mā. Koira tāku kite mō te, mō te whānau. Koinei tonu e hiahiatia ana e tētahi tauwhiro nō Te Tai Tokerau, a Malcolm Peri kia whakaurungia ki ngā tikana kūmanu. Hei tāna he pai ake mēnā ka whānaihia te pēpē te whānau ki tō tangata kē. Anei tāku whānau a Rangiauku me Beryl Jackson. I runa i tērā āhuatana, ka pirihono mā ko taku hoa ranatira ki tēnei pēpi nā te mea nō tana whānau ake, me, me tōku atu hoki. Engari rerekē anō nā whakaaro a te Minita Take Whānau a Paula Bennett, te take nā te nui o nā mahi tūkino tamariki a te Māori. I whakapā mātou o te karere ki a Paula i te rā nei, engari kāre ia i wātea ki te kōrero ki a mātou. Engari mō Kayleen ehara i te nuinga i pērā, i riro tana pōtiki i te ringa kaha o Aitua, arā ko tēnei he whakatau noa i a ia. Whakamomori au mō te wā roa tonu, me kī 2 tau i muri mai. Ā, e waimaria ahau, ā, ka puta mai tēnei pēpē, e kī hei hoa mō māua ko taku hoa ranatira. Hei, hei whakaora tō māua wairua, te narotana o tō māua pēpē atu o te ārai. E ai ki ēnei māmā whānai ko te mea nui kē ko nā tikana Māori ka whakatōngia ki roto i nā tamariki, me te āwhina noa i ēnā whānau e noho taumaha ana, ehara i te mea he whāngai noa. Hoki anō ki nā mātua, te wā ka hiahia ana rāua, kei a rāua kē hoki kua haere au te whānako. Rāpara Tāwhai, Te Karere.